Одно из самых зрелищных состязаний из якутских национальных видов спорта – мас-тардыһыы, мас-рестлинг. В последнее время этот вид спорта завоевывает все больше и больше поклонников по всему миру. Это тоже входило в табл игр имени Белолюбского. Кэлэн көрөн истин махтайын диэби курдук. Баттылар! Хабылда чөкө бу. Владимир Никитин сүүрбэккэ хааста. Иккиэн эгил-тэгил хааста уолаттар. Кыыл муннук атаакалыыр, атаакалыыр, күөх муннук биэрбэт. Опа! Билигин ыраах Үөһээ Бүлүү Бүлүү сириттэн Маайа курдук кэрэ хара кэрэ кыргыттарын куоларын сүгүннэрэн аалар уолаттар бааллар дуо? Опа! Любомир!